Burung payung adalah salah satu burung pengicau yang dapat ditemukan di hutan hujan Amerika Tengah dan Selatan. Namanya mengacu pada jambul kepala yang menyerupai payung dengan hampir seluruh badannya berwarna hitam. Burung payung memiliki tonjolan gelamir di lehernya yang berfungsi untuk memperkuat panggilannya yang keras dan menggelegar. Gelamir burung payung biasanya mencapai 35 cm sehingga burung ini sering disebut dengan nama burung seluring karena suara kicauan yang keras pada pagi dan sore hari. Burung payung memakan buah-buahan, serangga besar dan kadang-kadang vertebrata.